Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. Tameddit n wass-agi ihi, tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel d tin i tettraǧu yiwet n temlilit s wazal-ines, timlilit d talɣuɣa n tmurt-nneɣ zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif. Tarbaɛt n la JSK ihi d tin ay yuraren tameddit n wass-agi ɣef 5 n tmeddit zdat terbaɛt n l'Entente n Sṭif, dagi deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. U tarbaɛt n la JSK d tin i d-tewwi fell-as i wakken ad terbeḥ timlilit-agi, i wakken ad d-twexxer deg yimḍiqen ineggura anda tella di lweqt-agi. Tarbaɛt n la JSK ma yella terbeḥ timlilit-agi, d tin ad d-yuɣalen ɣer umḍiq wis 14 i teṭṭef terbaɛt n Lparadu. Nessaram afud igerrzen i terbaɛt n la JSK, nessaram i wakken ad qqiment tlata tneqḍin dagi deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. U nessaram daɣen akken tarbaɛt n la JSK ur txeddem ara lfalṭat am tidak iɛeddan, anda tḍeqqer aṭas n tneqḍin di temliliyin-is timezwura di talɣuɣa n tmurt-nneɣ. S wakkagi ihi, newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi, nessaram-awen tameddit taseɛdit. Ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim la vidéo-agi, ad wen-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas i wigad i ɣ-yettɛawanen, i wigad i ɣ-d-ittaken afud am yal tikkelt, yis-wen i nella, yis-wen i nettkemmil di la chaîne Info Kabyle TV.